Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa, Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa opening hymn to Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn. Angels' choirs above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. The name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our suffering, that we may endure them. For your sake, we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever and ever. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications. Santo Niño, help us.
Santo Niño, help us. And every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill in our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, O as said, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we are ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred emphasis' sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asinulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibiri kang kundi ika mamumuto na ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamipi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po mo na ang gabos. Sa liwat po, Diyos marhay na hapon sa indo mga tugang. Ngunyan po, Lunes, memorial ni Santa Maria Gorete, Berhen asin Martir. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat sa kahagadan kan mga minasunod, si J. Del Barrio,
Mr. and Mrs. Adrian and Adralin Arienda and family, Tueza family, Anonymous, Lucas family, Justin Del Agua. Para sa birthday of Rex Raposon. For second wedding anniversary, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Mike Angel Sorida. Para sa mga special na intensyones, kan mga minasunod. For Josein Al-Lakar, for favorable outcome and breakthrough, sa kahagadan ni Alakar and Arabia family, for Andrea Villa Sr., sa kahagadan ni Can Espinas family, for passing panel interview, sa kahagadan kan ni Anonymous, special intention, kaagadan ni Can Basanta family. Para sa kapangaluan kan mga minasunod na kalag, Carmen Teresa, sa kaagadan kan Saragosa and Ziga family, Delia, kaagadan kan ni Sunshine Chowa Imperial and family, 11th death anniversary of Minay, sa kaagadan kan Ramirez family, Hilariona, sa kaagadan ni Nerissa, Prasik Des, sa kaagadan ni Edna, Thomas Jr. Graceta, kaagadan kan Advincula family, Victoria, kaagadan kan Community of Benedictine Sisters of Legazpi, Jolia, kaagadan kan Santillan family, Salvation Death Anniversary, kaagadan ni Ning Hilig. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawito nato ang awit sa pagpuong. Pagkamuot sa kagulangan, ang naman sa iya, tinipon ngunyan. Umawon asin sa maot, ang Diyos sa mga langit mo. Umawon awitan ang kagulangan,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa pagpuon kaning panibagong simana nin pagtrabaho, pigsiselebrar ngunya na aldaw kan simbahan an buhay nin sarong magayon na santa, Birhen asin martir, si Santa Maria Goretti, modelo nin kabinian. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maharakan. Kagurangan, maharakan. Kristo, maharakan. Kristo, maharakan. Kagurangan, maharakan. Kagurangan, maharakan. Mamibi kita. O Diyos, ginigikanan nin kalinigan, asin namumuot sa kabinian, na nagtao kan grasya nin pagkamartir sa imong surugoon na si Santa Maria Goretti, sa aki pang edad. Warasan namimibi kami, hulikan sa iyang tabang, nasiring na tinawan mong korona an masarig sa pagkabirhen, itao mo sa mo an kapusugan sa imong mga katukduan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Osias. Ini ang sabi nin kagurangnan, bibihagon ko siya asin dadarahon ko sa kadlagan, kakaulayon ko siya sa puso. Asin duman mag-aawit siya siring kan mga aldaw nin sa iyang pagkadaraga, asin siring kan aldaw na maghali siya sa Ehipto. Sa aldaw na iyan, ulay nin kagurangnan, aapodon niya ako agum ko, bako ng Baal. Asin aagumon ko siya sa kudpaman. Aagumon ko siya sa katanusan, asin sa kabanalan. Sa pagkamuot, asin marahay na buot. Aagumon ko siya sa daing pasaluib, asin mimidbidon niya an kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan maugayon asin mahihirakon. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Magpapasalamat ako sa imo arualdaw, o umawon ko an sa imo ngaran sagkud paman. Dakulaon an kagurangnan asin maninigong umawon. An sa iyang kadakulaan da isukat marururot. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Sarong kapag-arakian magbabalangibog, kan sa imong mga gibo sa masunod na kapag-arakian. Irurukyaw ang sa imong kapangyarihan.
Itataram an kagayunan kan sa imong mamuraway na kahalangkawan, asin isasaysay ang mga gibo mong nga ngalasan. Ang kagurangnan maugayon asin mahiherakon. Iuusip din mga tao ang mangirhat mong mga gibo, asin ipapahayag ang sa imong kadakulaan. Ibabantog ninda ang nagsusupay mong karahayan, asin maugmang mag-aawit kan sa imong katanosan. An kagurangnan maugayon asin mahiherakon. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kaumawan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus nagtataram, sarong opisyal kan sinagoga ang nagrani sa iya. Nagsamba, dangan nakimaherak. An aki kong babae, nagadan pa sana. Alagad madya, ibugtak mo an sa imong kamot sa iya, asin siya mabubuhay. Si Jesus nagtindog, asin nagsunod, kaiba ang mga disipulos. Dangan, sarong babae na haloy ng pinag-aawasan nin dugo, 10 may 2 taon na, nagrani sa likod, asin nagkapot sa gayad kan sa iyang manto, huli ta sa buot kan babae, makaptan ko sana an sa iyang manto, mararahay na ako. Nagsalingoy si Jesus, pakahiling sa babae, nagsabi, magsarig ka aki, an sa imong pagtubod, iyo an nakarahay sa imo. Asin sa oras man sa nang idto, narahay an babae. Duminatong si Jesus sa harong nin opisyal, asin kan mahiling an mga paratugtog, saka an ribok kan mga tawo, nagsabi, sibog kamo, an aki bakong gadan, kundi nagtuturog sana. Pinagnisihan siya kan mga tawo. Pakatapos na ang mga tawo magluwas, naglaog si Jesus sa harong, kinaptan an kamot kan aki, asin an aki buminangon. An bareta kan nangyaring ini, nakalakop sa bilog na runa. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa tahaw po kan sa tuyang liturgy ngunya na hapon, igwang tulong babae. Sa paagi kan tulong babaeng ini, we witness 3 miracles. Sa ebanghelyo, enot yaon ang 2 babae. An enot na babae, 12 taon nang nagtitios dahil kan hilang niya, dinudugo, 12 taon na. Sa buot niya, pag nag-agi si Jesus, makaputan ko lang ang gayad kan sa iyang bado, kan sa iyang manto, mabubulong na ako. And that is what she did. Uminagi ang kagurangnan, kinaputan niya ang bado ni Jesus. And the Lord said, my child, your faith has healed you. Sa paagi niya, nahiling ta ang milagrong pagbulong. May ikadua pang aking babae, ini man na babae, kakagadan pa lang. Pero sabi kan sa iyang ama, sarong opisyal, kagurangnan, kaputan mo lang ang sakuyang aki, asin siya mabubuhay. And so the Lord comes to their home, kinaputan ang aking babae na nagadan pa sana, asin na-revive ang aki. Sarong milagro giraray, nin pagpabangon nin sarong tawong nagadan pa sana.
But this afternoon, in this liturgy, igwapang ikatulong babae na pigsiselebrar ta. Today is July 6. Piyesta po nin sarong magayon na santa, aki pa. Ang ngaran niya, Santa Maria Goretti. She died at age 11. Siguro, an inot tang ihahapot, ano man ang pwedeng itukdo sa satuya, kan sarong aking babae, ang edad niya, 11 anyos. What can an 11-year-old girl teach the church? The answer, dakul. Dakul ang tinutukdo ni Santa Maria Goretti sa satuya. She is a virgin martyr of the church. Nabuhay po siya duman sa Italia, hali sa sarong pobreng pamilya. Ang ama po ni Maria Goretti, amay na nagadan, kaya si Maria, instead po na magtalubo with a carefree childhood, ta nagtatabang sa harong sa iyang ina, nagtatabang sa pag-ataman kan sa iyang mga tugang na lalaki asing babae. Bako siyang sikat na santo? She simply loved God in the ordinary duties of ordinary life. This is the first lesson. Day po kaipuhan na maging padi o madre o sikat na tao tanganing maging santo. An ordinary girl doing ordinary tasks with the love of Christ can be a saint. Pero anong kakaiba sa iya? Natatapig-declare siya bilang santa, a virgin martyr. Dahil marurumduman ta po si Maria Goretti sa iyang pagsurog kan sa iyang purity. Sarong aldaw, ang sarong lalaki si Alessandro, a young man, pinagtangkaan po siyang gahasaon. Pero dahil kan pagkamuot ni Maria Goretti kan sa iyang kalinigan asin kabinian kan hawak, she resisted. Asin dahil nagre-resist si Maria, sinaksak po siya ni Alessandro. She received 14 stab wounds because of this attempt at her purity and her life. Pero bako pa po yan ang pinakadakulang tinutukdo ni Maria Goretti. It's not just the defense of her purity. Day pa po nagadan si Maria Goretti sa puntong idto. Nadara pa siya sa ospital and the following day, habang nagre-recuperate po siya sa ospital, sabi ni Maria, I forgive Alessandro. Pinapatawad ko ang lalaking nagtangka sa sakuyang kabinian. Pinapatawad ko ang nagtangka sa sakuyang buhay. Ang pangadji ko na makapalangit man si Alessandro, that I go to heaven and Alessandro too go to heaven, na parehas kaming makalaog sa langit. Imagine that, an 11-year-old girl speaking words of forgiveness instead of hatred. Sa kinabantangon niyan, dipisilon makahanap nin siring na tao na andam magpatawad, dawa nakulugan, dawa pinagbantaan ang buhay. Sa panahon tangon niyan, dipisilon maghanap nin sarong tawong tinitreasure ang sa iyang purity. Masabi ang kinaban, kornihon, makaluma ka dahil pinoprotect mo ang sa imong dignity, ang sa imong pagkababae. But here is Maria Goretti in defense of her dignity as a woman, in defense of her virginity. And because of that, she died a martyr. Dinulot ang sa iyang buhay para kay Kristo. Dahil sa iya, nahiling ta ang milagro nin kapatawadan. Dear friends, let us embrace the model that Saint Maria Goretti offers us. She reminds us that no one is too young to be a saint. Kung kaya kan 11 anyos na maging santa, kaya taman pong paghinguwahan ang siring na pangarap. We don't need to be wealthy. We don't need to have great influence. We don't need to do extraordinary things. Ang hinahagad lang kan kabanalan,
mamuot sa Dios, mamuot sa kapwa, makanuod magpatawad kan kaiwal. Dahil pag nagibutan na ini, lalakawanta an parehong dalan na linakawan ni Santa Maria Goretti asin kan kadakul pang mga martir asin santo kan simbahan. Tabangan lugod kita kan kagurangnan, makaarog lugod kita sa halimbawa kan mga santo. Santa Maria Goretti, ipamibi mo kami. Idinudulot niya mo ang nagkasilang tinapay naning makita kanon nin buhay na mayuga sa Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Ang mga atang na dinudulot mi sa kapiestahan kan paladan na Santa Maria Goretti, mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring na an pakilaban sa iyang pagsakit sa imo nakapaugma, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli taan dugong pinabulos kan paladan na martir na si Santa Maria Goretti sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan an kabagsikan, asin pinapakusog mo an mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
Kansya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkakatan mo, kagulang na ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinabahayan. Sa kunang ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Birhen kan Birhenes. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Maria Goretti, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw daw, itaom mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalanan ng kinaban. Kairaki kami, Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalanan ng kinaban. Kairaki kami, Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalanan ng kinaban. Pawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Palainin ang sakramento ni sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mo
Matindog po, mamibi kita. O Diyos, na nagkorona kan paladan na Santa Maria Goretti sa mga banal, huli kan duwang panggana nin pagkabirhen asin pagkamartir, warasan namimibi kami sa bagsik kaining sakramento, namantang makusugming dinadaog ang gabus na karatan, magkamit kami kan langit non na kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria Goretti, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.